الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد. Samo-samo kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak, imam khatib. Selanjutnyo yang kita hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Ketua Pemuda, khusus istimewa kepada pengurus pembangunan Masjid Raya Sampawuang. Salim Pawuang. Maaf, Pak. Ya, sekali-sekali. Ya, khusus kepada guru kita, buya kita, Pak Kiai yang tadi lah modanga jo namo jo dan pengurus. Beliau ini adalah guru kita yang datang dari Banten. Semoga beliau diberkahi umur panjang, razaki mudah. Amin. Amin. Selanjutnya tentunya bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah masjid yang telah hadir pada malam kini. Bersyukur kita kepada Allah karena berkat rahmat dan karunia Allah lah kito nan jauah alah tibo dunsanak, nan ampia alah datang. Sabananyo ambo dalam target jam 7.30 atau jam 8 paliang lambek lah barado andaknyo di Salim Pawuang. Tapi dek situasi dan kondisi di jalan, ndak bisa ambo tepat waktu, tibo ambo siko tadi jam 8 lewat 27 minik. Kali ndak bangih bana awak ka ambo tu nah. Kalau bangih ka ambo, sudah ngaji lai tu. Oleh karena itu, ini adalah karena rahmat Allah Ta'ala yang pantas kita syukuri dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kita kepada arwah junjungan alam, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Lagi Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. Cukup. Janjilah kito arek dunsanak, padanglah kito ukua, bahwa malam kini kito maadokan acara halal bihalal. Halal tu dunsanak artinyo barasiah. Artinya, Pak Kiai, kalau kami siko artinyo dek kami. Kalau urang Banten, artinya dia. Kalau halal artinya bersih, janiah. Maka bi artinyo bertemu atau dengan. Jadi halal bihalal bertemu urang nan lah barasiah, urang nan lah janiah, urang lah taubat, bertemu di lebaran ini dengan sagalo awak nan lah baratiah. Baa dunsanak, lai bamaafan kasalahan urang? Ado juo awak dak kasapoan lai lah. Maloyo kalau awak mancaliak dunsanak awak. Sakik ati mancaliak laki. Lain dak, ado bagian. Lain dak do. Lain dak sakik ati mancaliak suami do. Kalau diagiah di siko ari apo amak-amak kalau ka pasa, ka balai tu ari apo? Tadi. Ha, kalau ari Jumat diagiah dek suami piti pagi 500 ribu, lai sanang ati amak. Jumat katibo diagiahnyo piti 700, lai sanang ati. Alhamdulillah. Jumat ciek lai nyo diagiahnyo pitih 1 juta hari Jumat. Lai sanang ati? Kiro Jumaik ciek lai, babini ciek lai, lai sanang ati? Ah, itu mode amak-amak ko, Pak, dek, Pak. Kalau ka diagiah pitih, sanang ati tu. Dinaiakan balanjo, suko, eh. Tapi katiko awak ingin berbahagia dengan wanita lain, hanyo mulai bangih tu. Jadi, apo dek, apo nan amak bangihan dek kami? Amak surang jo dek bini kami, yo. Alah, ndak baa tu doh. Kami ingin buktikan iyo lai sayang amak ko ka apak, apo indak. Kiro iyo sayang. Dah, itu sekadar manjago-jagokan mato, Bapak. Kini kito ngaji lai. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallah. Kecek Tuhan. Kato Allah, "Wahai orang Salimpauang." Salimpu, ado itu? Salimpauang. Yo, Salimpauang tulisannyo, Pak, yo. Kito dihimbau amak-amak, apak-apak, uda-uda, kakak-kakak, ambo sadonyo, kito dihimbau oleh Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Bertakwalah kapado Allah dengan sempurna, dengan catatan, "Wala tamutunna illa wa antum Ko nan bayo, Pak, jan mati sakali. Ndak buliah mati. Mano kalau ini, Pak? 58. 58, 5 tahun lai tingga tu, Pak. Lah 58, Pak, yo. Ha, sabanta lai tu nyo tu. Ikuik sunnah 63, 58, 5 tahun lai mati. Ando lah, bara ini, Pak? Bara? Minta ka payah, lalu gue lai. Mak lai sadar jo dek ko. Lai nampak ambo dek, Mak. Lai. Ha, nampak. Ah, dah, dah. Nanti bara ini lah, 50, ah. Bara? 20 bara? Amak, aso gadih tu sudah mak lai. 20 umua je. Lah bara, Mak? 70. Oh, patuiknyo lah mati dek, Mak. Tapi Allah masih sayang ka Mak, masih diagiah waktu untuak baribadah. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati dulu sebelum Islam sempurna. Bapak, Ibu, induak dunsanak, ayat ini menugaskan kita waspada sabalun mati. Kini kan banyak masyarakat, banyak dunsanak awak, sumbayang ndak ado, puaso ndak sato, mangaji ndak amuah tibo, basadakah sampilik kariang, ai inyo nak mati dulu. Kan parah tu, Pak. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, tu mati. Mati a namo dek Apak, cubo agiah namo. Mati a namo itu? Yo, mati anjiang, yo. Yo, batua itu, Mak. Makasih banyak, Mak. Mak, iyo tu. Solat tidak ada, puasa tidak ada, ngaji ndak amuah tibo, baco Quran ndak mau, ndak amuah, sadakah panceke bana. Panceke tu tahu urang siko? Sampili. Siko sampili apo panceke? Kaduo-duonyo. Kaduonyo. Ah, samo bahaso Pariaman, yo, Pak. Cubo kito bayangkan dunsanak. Dunia ko, Bapak Ibu, sementara, sabanta, sangijau, sangenek, bara lamo awak di dunia ko mah, 60, 70, 80 lah lagi 100 taun. Berarti dunia ini manga? Dunia ko kito, Pak, hanyo barantau, marantau. Marantau ko, Pak, sipaiknyo satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo-lamo kito iduik, namun kito tetap innalillahi wa inna ilaihi. Ndak baa-baa ge mati sudah mah. Waduh, di lakang dia. Awak jo sodeko tadi tu. Ya, ko kalau besok ngaji, Pak, sinan meja ari tampak sadolah. Kalau mereka di belakang, besok mereka awak deh. Boleh lah, meh, iko kau capek, kau suruh umpan, tak sinan tu letak meja. Apa doh, sadolah, Pak. Mereka tu besok. Dah, Pak, ada, Pak. Kalau nampak apa je lah. Lah, di dunia sementara, marantau. Kalau marantau ko, Pak, pasti pulang, Pak. Ndak ado urang marantau ndak pulang, ndak ado urang di dunia ko ndak mati. Kalau pulang kampuang, adaik kito Minangkabau, kalau pulang tu biasonyo bajalan babuah bati, malenggang. Cubo caliak lah, Mak. Pulang urang dari Medan, ado dibawa oleh-oleh, Mak? Salah. Pulang dari Pakanbaru, ado dibawa? Nek, pulang di Jakarta, ado dibawa? Betul. Pulang dari Padang, ado dibawa? Uang. Pulang di dunia ka akhirat, ado dibawa? Lamang apo yo, Mak? Siang je lamang je pakai. Sia nan jual tu pakai, ya, nan jual tu. Aduh, aduh, lamang mana lah. Lamang tu urang Pariaman, Pak, kalau suka pandai pulang, lamang. Nah, itu mau mati tu, Mak. Oh, amal, ah, betul. Cuma kok yo lamang tadi tu. La ilaha illallah. Amal. Oke. Kalau kito prediksi, kalau kito pareso di sana, sampai hari ini, amal yang mano nan awak bao? Sumbayang, Bapak Ibu, sampai hari ini, lun tahu awak lai doh, sumbayang yang mana yang diterima oleh Allah. Tadi kito lah salat Isya berjamaah, lai tahu awak ditarimo di Allah apo indak? Ado awak tahu? Kamarin kito lah puaso salamo sabulan, lai ditarimo di Allah, ado awak tahu? Bahkan ado nan lah naiak haji, ado nan lah umrah, ado nan lah baco Quran satamaiknyo, ditarimokah, ndak ditarimokah, itu hak prerogatif Allah. Ndak bisa urang tu, Mak. Ah, den lah ka Makkah, gai. Den lah umrah, den lah tamaik Quran, den lah salawat, den lah mambangun masajik. Ado urang nan lah mambangun masajik, Pak, 4 miliar. Iyo, Pak. Tapi tahukah kita bahwa ini diterima? Kito ndak tahu, Pak, itu ndak ado hak dari Allah tu. Cuma kito bausaho bagaimana seikhlas mungkin diterima dan diterima, itu hak daripada la ilaha illallah. Bapak Ibu, indak dunsanak yang menghormati. Lah habih wakatu ko dah. Sampai jam bara kecek ketua tadi, ndak saparampek jam kecek. Ya. Salah ketua. Kalau ngaji lagi 9.30, Mak? Lagi jam 10 kalau? Ki jam 11 kalau? Ki jam 12 kalau? Jam boy, Pak. Ambo lo nak ka mati lah tu. Ah, oke. Jadi, tema awak pigo, tema awak tingkatkan ketakwaan dan siapkan untuak dibawo mati. Itu nan paralu, Pak. Lah tingkat keimanan, ketakwaan, siap diri untuak mati. Itu pulang dari Pak. Anak banyak-banyak nak kaji. Kaji saketek, Pak, tapi fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Di dunia kita bahagia, Bapak Maneh, di akhirat kita juga bahagia, dan selama-lamanya kita tapalihara dari neraka dan masuk ka surga hendaknyo. Amin ya rabbal. Lah, kita sudah yang pertama, Pak. Apa yang pertama? Yaitu takwa. Takwa itu apa sih? Kalau kami nan laki-laki ko, amak-amak, ibu-ibu laki-laki ko, tiok Jumat. Siko Jumaik, Jumat, apa bahaso siko? Kaduo-duonyo. Jumat. Jumat, iyo. Jumat, ya. Satiok Jumat. Ado pakanaan bro. Ambo lah batanyo tadi, bahaso siko kalau di kampuang ambo Jumaik. Hari Jumaik atau hari Jamaik? Siko apo hari namo tadi? Hari Jumaik. Jadi nah hari Jumaik. Sati. Payah lo maniru bahaso urang ko dek mamak. Kalau bahaso ambo, apo hari kini? Jamaik. Ha, kalau siko, Jumaik, ado kan. Apo amak galak? Tapi itu bahaso urang siko. Iyo Jumaik kan? Awak kan dipagalakan, eh? Awak baru kenal, baru lah dipagalak deh sakali. Kami yang laki-laki ni, amak-amak, setiap hari Jumat tetap dihimbau oleh khatib, "Ayuhan nas, ittaqullah." Setiap Jumat tu, Pak. Siapapun khatibnya, kalau ndak maimbau takwa, ndak sah khutbahnya. Setiap Jumat kita disuruh maningkekkan ketakwaan kepada Allah. Tapi sayang satu kali sayang, banyak nan laki-laki nan ndak mangarati. Takwa tu apo tu, Ustaz? Takwa tu apo tu, Pak Kiai? Takwa tu apo tu, Angku? Kami acok mandanga. Mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Mari kita tingkatkan keimanan. Tapi urang lah mambao tingkatkan ketakwaan, tapi inyo ndak ngarati takwa itu apa. Ambo yakin banyak nan ndak ngarati, Pak. Kadang namo musajik dibuek Masjid Takwa. Musajik takwa, urang lain tak tahu ado apo. Musajik itu jadi takwa dek lain. Kalau Muhammadiyah tu, takwa, Masjid Takwa, Masjid Takwa. Tu mayoritas merek tu. Kalau awak NU mungkin bagus, jiwa Musajik Raya. Nah, ado takwa, takwa ado urang, ado batakwa. Musajik ko ndak perlu takwa, Pak. Karena musajik ko batakwa lai dah, yo. Awak nan perlu batakwa. Takwa itu apa? Yang dikatakan takwa itu secara logat. Secara logat ko, Ibu, secara bahasa, bahasa Arab, kalau bahasa awak, takwa itu ta date ta, kuik date kuik, ta. Kaji awak dulu tu, Mak. Alif duo diadek, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Mantap. Jim duo diadek, jan duo di bawah, jim duo di dapan, jun. Jin dan jun aja, Mak. Jin dan jun dia tu lah. Oh, pilem tu, Bu, jin dan jun tu, tu 95 pilem tu. Dah jin dan jun dah, janji. Ah, kato takwa, bahasa Arab. Bahaso kito di Salimpawuang ko, bahasonyo takut. Itu bahasa. Kalau istilah atau definisinya apa? Takwa itu apa secara artian toko? Secara artian logika, artinya adalah orang yang takwa itulah orang yang mangarajokan nan disuruh Allah dan urang nan maninggakan nan dilarang oleh la ilaha illallah. Baru sanak nan disuruah Tuhan kali tantu dek awak je lah. Nan ditagah lai tantu dek awak. Cubo diuji, sumbayang basuruah batagah. Nah, kan ndak parah urang ndak tahu siko tu lah. Oi, sumbayang basuruah batagah. Suruah. Puaso, suruah. Bazakaik, suruah. Basadakah, suruah. Bagunjiang. Lai sadar aja. Cubo kok basuruah lo bagunjiang tu, tu. Sabo ibu-ibu siko ka hobi bagunjiang nampak ko. Tando e tu, Bu, dek ambo. Tando urang induak siko ndak bagunjiang, kan ndak ado basisuruik jalan. Kalau laki-laki suruik sajo, Bu, apo dek cukur je, Bu. Ah, kalau urang padusi ko jo, dek bagunjiang, angek bibia. Ah, tu ndak ado tumbuah susuruik. Kalau kami laki-laki, ndak ado bagunjiang, tu mako ndak basusuruik kami. Ado susuruik je lah. Nah, ini kito liek. Nan disuruah Allah, nan dilarang Allah. Orang takwa itu orang nan mangarjakan perintah Allah dan orang yang maninggakan nan dilarang oleh Allah. Wahai dunsanak, kalau nan disuruah Allah tu dikarajoan, nyaman badan dinyo. Tubuah wak ko nyaman, hati wak sanang. Siko sanang atau sonang? Sanang. Sanang hati. Kalau yang dikerjakan itu yang dimarah Allah, kito risau dunsanak. Kito rusuah dinyo, Pak. Cubolah uji, karajoan nan diridai Allah, hati akan sanang. Pabilo kito karajokan nan dilarang Allah, mental kito akan berbeban, badan kito ndak nyaman, hati akan gelisah. Kenapa? Karena dikarajokan itu dilarang oleh Allah. Kito buktikan, Bapak Ibu. Kalau sudah basadakah, basadakah tu, Bu, pitih kalua, pitih masuak? Ah, cubolah, pitih kalua, sudah basadakah tu, Bapak Ibu, hati sanang apo rusuah? Padahal pitih kalua, tapi sanang hati, Bu. Ma nan sanang ati urang basadakah 5.000 pado 10.000 bae? Cubolah pareso ati awak, awak punyo pitih. Ma nan sanang nyaman rasonyo awak sadakah 5.000 daripado 10.000? Ayo. Tak pernah sadakah awak, awak aja gitu ya. Ma nan sanang ati amak bisa basadakah 1.000 apo 10.000? 10.000. Tu bangih bunyi jo. Suaro gadang ajo. Oh, suaro gadang ajo. Cubo kalau manggapo jo ke apo tadi? Ya. Ah, 10.000 itu terbukti. Terbukti, Pak, bahwa makin banyak ibadah awak, makin banyak pun basadakah awak, makin sanang ati awak. Tapi cubo buek doso tu, cilok, mancilap tu, Ibu, mancilap. Ah, mancilap. Ah, dicilok pitih urang 50.000, baa raso parasaan ati? Mancilok tu pitih masuak atau pitih kalua? Masuak, tapi baa raso ati mancilok? Sanang apo rusuah? Terbukti itu sana bahwa perbuatan yang diridai Allah dikerjakan, kita akan bahagia. Tetapi bila pekerjaan yang tidak diridai Allah kita karajokan, kita akan gelisah. Maka oleh karena itu, dunsanak, biar miskin, biar awak ndak bapangkek tinggi, Pak. Biar awak ndak kayo dunsanak, tapi bahagia dengan mengerjakan perintah Allah. Awak kini banyak salah. Kato awak, dengan kekayaan kito bahagia. Banyak urang nan kayo, Bapak Ibu, tapi ndak lalok mato no malam tu, Bu. Kato awak dek pangkek tinggi, ati sanang. Ndak lo doh, Pak. Caliak Jokowi, sia nan tinggi pangkek pado Jokowi di Indonesia, cubolah. Ado nan tinggi pangkek pado presiden di siko? Ya, jawaban nan bisa laku nampak dek begini. Kama-kama kayak itulah ujang. Yo, ka jawab kok sanang lo jadi presiden. Ndak sanang lo, Pak. Apo nan ka sanang jadi? Alah, bagetek nampak dek begini. Lah 2 tahun ni tu nyo umua jadi presiden nanti, eh. Ini 2022, 23, 24, mati. Wajib baranti. Adolah paja marencana ka tambah ciek lai. Tambah saperiode lai, ado-ado kacu. Kok je lah paniang awak deh, ka tambah ciek lai. Siang-siang je. Indak mungkin diaka je kan. Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak-dunsanak ambo yang hadir pado malam kini, dibawa kaji pulang, apo yang bisa mambuek nyaman, apo yang mambuek hati kito sanang, apo yang mambuek kito bahagia? Tidak uang, tidak pitih, tidak kekayaan, tidak pangkek. Terus apa yang membuat kita bahagia? Yang bisa membuat kita bahagia, dunsanak, bilo bisa kita mengamalkan yang saleh, bilo kita bisa mencegah yang dilarang oleh Allah, maka itulah kita orang yang bertakwa. Kini kan lain, Bapak Ibu. Sumbayang urang, sumbayang jo lah. Maulud Nabi, maulud Nabi jo lah. Baco Quran, baco Quran jo lah urang. Isra Mi'raj, Isra Mi'raj jo lah. Tabligh Akbar, Tabligh Akbar sajo lah. Nyo ndak amuah doh, Pak. Dari Simajo di pangurus, Tabligh Akbar ari rayo, urang rantau banyak pulang. Antaro ranah dan rantau batamu di Musajik Raya Sarempawuang dalam rangka halal bihalal. Kito di kampuang lah barasiah janiah, urang nan di rantau tu juo lah mamaafkan lahir dan batin. Bertemu awak jo dunsanak, baa rasonyo ibu-ibu, pulang urang rantau tadi sanang ati awak. Pulang anak awak lai baoto pulang, eh. Lai, ako di rental, eh, kuati je lah. Lah jaleh lah baoto tu, eh, lah tu. Lah, urang Medan je, tangah cadiak di rental, eh, oto saminggu. Nah, kaji awak, payah lah baoto Pajero lu, anak awak ke rental, eh. Di ko Jakarta tu lah jalan kaki lah dia. Tapi dia lah dah baca lah, kan talapok jo malu awak. Anak si anu ke Pajero pulang, eh. Itu rental je dah, ndak je makna, gitu lah. Tak apa-apa. Lah, ini takwa. Nan kaduo, pakaian orang takwa. Lah, liek, nan dikecekkan takwa tadi, mangarajoan disuruah Allah, maantikan nan dilarang oleh Allah. Ah, salasai definisi tu, Pak. Masuak kito kapado pambagiannyo. Takwa tu ampek tando itu sanak. Bara tandonyo? Nan partamo, tawaduak. Liek tu, liek tawaduak. Ndak bauduak doh. Tawaduak juo bauduak. Tawaduk itu wada'a. Tawaduk artinyo sabar, randah, nyaman, tidak sombong. Itu urang tawaduk. Sia nan paliang tawaduk di ateh dunia ini, Tuanku? Urang nomor satu tawaduk adalah Nabi Besar Mustafa Muhammad. Sallallahu alaihi. Terbukti, Pak, waktu ditanyo dek Allah, waktu di Hadratil Qudusiyah, "Ya Muhammad, man anta? Engkau siapa?" Kato Nabi Muhammad, "Ambo ndak ado apo-apo doh, ya Allah." Baa tu? Iyo, Adam, Khalifatullah Adam. Ruhullah Isa. "Eh, Ibrahim, kamu siapa?" "Ana Khalilur Rahman, ambo Khalil, kawan Tuhan." "Hai Musa, kamu siapa?" "Ana Kalamullah, orang yang bicara langsung dengan Allah, kalam Allah." "Hai Adam, kamu siapa?" "Oh, kalau ambo khalifah, khalifah Allah di dunia ini, ambo menggantikan Allah di dunia ini." "Oh, kamu Muhammad, siapa ya Muhammad?" "Ambo ndak ado doh, ya Allah. Ambo anak yatim piatu." Dengan ketawadukannya Muhammad ini, dengan kerendahan hatinya Muhammad ini, maka diangkat oleh Allah setinggi-tingginya, maka dikasihlah gelar Muhammad itu dengan Habibul, Habibana Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Allah mengejek, "Hai Muhammad, tidak akan Aku adokan alam semesta ini, tidak akan Aku adokan makhluk ini, ndak ka ado Adam, ndak ado manusia, ndak ado langik, ndak ado bumi ini, ya Allah, wahai Muhammad," kato Allah, "kecuali karena dirimu, ya Muhammad." Hebatnyo Nabi kito, Pak. Ndak ka ado langik nan tujuah doh, Pak. Ndak ka ado bumi nan tujuah. Ndak ado kito di Salempangan ko, cik Allah ado, Pak, kalau tidak karena Muhammad. Dulu ko Nabi mangecekan, "Ana minallah." Baso awak e, ambo dari Allah. "Wa alamu minni," dan alam semesta ini dari aku. Di asal alam ini dari Muhammad. Asal Muhammad dari sifat Allah, bukan dari Allah. Salah kaji beko, Pak. Asa kito ndak dari Tuhan. Asa kito dari Muhammad, asa Muhammad dari sifat jamal jo sifat jalal. Sifat jamal dan sifat jalal lahir dari kalimah la ilaha illallah. Tu Nabi kito tu sanak. Asa Nabi awak dari nur, Nur Muhammad diadokan dulu. Nur tu dari sifat jamal, sifat jalal. Alam yang ada ini ko baru dari Muhammad. Sampai Allah mangecekan, "Ndak kan ado alam semesta ini, Muhammad, kalau tidak karenamu, ya Muhammad." Lah, di nan partamo pakaian urang batakwa, bawa pulang beko, tawaduk. Orang yang tawaduk itu dunsanak, urang yang randah hati itu buktinyo indak sombong. Kok kadang-kadang, Bapak, jadi dusun, baru dusun pakai. Anak buah lo nyapo awak, ya. Waang dusun bagagaji yang sabi. Ndak ado dusun bagaji lah, Pak. Dusun gaji baru nyo alah, lah katai lu ibu. Pindah ibu ka dia, Pak. Banyak nyapo-nyapo di dusun. Manga nyapo den dusun, inyo nak ka nyapo den. Sombong. Ado di kampuang awak ko dusun. Kapalo mudo, lain. Ketua pemuda, lain. Ah, remaja masjid, semuanya itu kan orang-orang nan ditinggikan sarantiang, Pak. Didahulukan salangkah, ditinggikan sarantiang di kampuang awak, diangkeknyo jadi dusun, diangkeknyo jadi niniak mamak, diangkek jadi ketua masjid. Tapi kalau sombong, ndak jadi, Pak. Dusun atau urang jadi ketua DPR, ndak ado sombong lah. Jokowi jadi presiden, ndak ado sombong lah, Pak, galak je gaek tu. Yalah. Iyo, ko bisa obat ko KTT 20 ah di Indonesia, bisa obat. Alah, baik urang-urang tu sarolah, negara-negara KTT tu. Maka baik sarolah, eh. Iyolah, awak ndak usah sato-sato lo, cadiak lah karajo gaek tu. Awak manga karajo siko basawah, sawah lah. Apo usaho urang siko, Mak? Ado sawah. Alhamdulillah. Karambia, karambia ado? Ado sawit? Tu apo ladang basawah ciek je nyo? Lado. Lado. Oh, lado, ah, lado je dah. Lai ado babuah lado, Pak. Ah, yo tu jua ka Pasa Akik Tinggi. Kama jua lado siko, Mak? Padang Lua. Balai Jumaik. Oh, ka Balai Jumaik tadi yo. Itu lah bajua lado tadi sadonyo. Lah banyak pitih awak kini tu yo. Ah, yo tu 2.000, 2.000 sadakah nampak dek ambo nyo. Kalian itu bilang-bilang tu 2.000 nampak dek ambo nyo. Ini dapek lah bali minyak oto dek tu. Ah, ambo ndak usah, bebo. Ambo ndak usah dikasih minyak oto. Ndak usah kasih pitih, ndak usah kasih apa-apa. Lah diundang ajo kamari lah mujua, Mak. Beko ka baliak, "Makasih Tuanku, iyo," kalau ndak sagan awak. Kadang ado urang mamak ndak tahu di pati sajo, jauah, awak 3 jam je di oto, ambo kasih je. Ado katiko ngundang di ma ko, salain pauang, Pak Ustaz, ambo, oh, panuah. Panuah, ayo. Iyo, kadang-kadang ndak paham lah dek mak. Awak lah payah jam 4 barangkek dek mak. 5, 6, 7, sampai jam 3, jam satangah, tibo siko, ah, itu mah gratis je, mati je lah. Ah, siko 2.000, 2.000 sadakah. Tapi ndak ado lo itu, ndak ado lo itu tujuan itu. Lah mangaji, lah diundang awak di dunsanak siko, lah basyukur ka Allah, Bapak Ibu, yo. Mudah-mudahan bisa bertemu di lain kesempatan. Amin, ya rabbal. Ko yang pertama. Ambo takuik juo mamak, beko lamo na ambo mangaji beko. Ah, mamak beko payah pulang gai. Tibo rumah jam 1 tu beko mambangih ka ambo lai. Lamo tu angku tu ngaji awak tu lalok tak lalok doh. Kaji baru tawadhu. Mako contohlah ketawadhuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka duo, ya, Pak. Orang takwa itu adalah orang yang qanaah. Apo kan payah, Pak? Qanaah itu apa sih? Qanaah adalah rila, rila, redo dengan apo yang didatangkan oleh Allah. Cubo ambo tanyo, Pak. Kalau kayo, sia mangayoan? Allah. Yes, Allah. Kalau bansaik miskin, sia mambansaikan? Allah. Kalau sakik, sia manyakikan? Allah. Kalau sanang, sia manyanangan? Allah. Kalau gagah model ambo ko, sia manggagahan? Iyo tu. Iyo, mangko ambo tanyo model tu, bia awak ikhlas. Kok tibo miskin, kanalah dunsanak bahwa mamiskinkan Allah. Kok tibo sakik, ingeklah Bapak Mandeh bahwa sakik disakikkan oleh Allah. Zaman dulu ado, Pak, 25 tahun yang silam, kalau nyo sakik, disakikan urang. Tapaso baubek ka banten ka kampuang Pak Kiai lah. Ado urang banten di kampuang ko pandai baubek, tenang, urang banten baubek. Anu, jo talua ayam ijau diubek. 4 tahun mancari talua ayam ijau tu, ndak basuo doh. Baiak ayam nan ijau, walaupun talua nan ijau, ndak ado suo pe kini. Urang mau pe uni urang banten, awak di karajoan urang. Karajoan urang bara, lain panyakik itu di kau, baa lain tu. Mandayuik di kapalo urang, mambaleh ka ampu kaki, manggarik di bawah pusek. Ah, di bawah pusek manggarik, apo manggarik? Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah minal khataya. Orang yang kana sakik sanang, hino mulie, kayo bansaik, babaua jo bacarai, semuanya kodrat dan iradat la ilaha illallah. Tahu kan, dunsanak? Ndak ado yang bisa berbuat di dunia ini kecuali Allah. Ndak ado bisa manggarik di dunia ko, dunsanak, kecuali Allah. Awak apo ko, ha? Bantuak awak, ah. Apo nan ka awak bangga di hadapan Allah? Awak gagah, Allah maagiah. Awak kuaik, Allah maagiah kuaik. Awak kuaso, Allah maagiah kudaraik. Awak balandak, Allah maagiah iradah. Awak maliek, Allah maagiah basir. Awak mandanga, Allah maagiah samiak. Mana punyo awak? Ma nan punyo awak? Uda lai ado punyo Uda? Lai. Lah ma nan punyo Uda, cubo caliak. Kok talok deh mangaluan punyo siko. Terbukti itu sanak, bahwa semuanya milik Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Surat Toha. Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi, milik Allah sagalo nan ado antaro langik jo bumi. Kalau begitu caranya, habis milik kita. Nan di langik Allah punyo, Mak. Nan di bumi Allah punyo, Bapak. Antaro langik jo bumi Allah lo punyo. A ma nan punyo awak? Uda ko ado punyo Uda, cubo caliak. Baru sanak, ado nan lain nan bapunyo Uda? Amak ado punyo, Mak? Ado ambek Mak lai lah? Mak. Lai lo kecek. Artinya, mulai hari ini semuanya milik Allah. Kalau iyo milik Allah, buktikan Allah nan maliharo. Kadang-kadang kan awak punyo, payah awak nyo, Pak. Harato awak, pangkek awak, anak awak, istri, bini, laki, laki wak gaso e. Raso awak punyo, raso mah itu payah. Beko diambiak urang paniang awak tu mah. Tapi kalau milik Allah, ndak ado apa-apanya. Pado hakikat di lahiriahnyo, yo istri awak, suami awak, nak bujang awak, nak gadih awak, harato awak, pangkek awak, ladang lado awak, sacaro lahiriah iyo, tapi sacaro batiniah, sacaro hakikat, caro sebenarnya, semuanya milik Allah, la ilaha illallah. Ayo, Wak, lai picayo awak tu? Kalau lai punyo Allah, lai picayo awak? Nan mancaliak HP tu kan, lai picayo awak tu? Dulu kawan sadang lagi HP caliaknyo, mantan elok di baliak. Yo lah tuo dulu mantan dapek deh. Nah, alhamdulillah siko ndak ado nampak. Amak-amak kalau kawin, oh, ado sakali dapek caliak. Iyo nyo di balakang, kalau dah siko mak duduk. Sudah kok, Pak, kalau ngaji, bejas kota deh, Pak. Di kanai sakolah, muko balakang deh, kalau deh, Pak. Patah lu lagi, Pak. Nah, kok Bapak sakali bisa nampak mana-mana. Weh, kau dah bagadang ya, balakang tu, tu, boleh. Bapak Ibu kaum muslimin dan muslimat, para guru-guru yang kami muliakan. Nah, cubo kito caliak, kalau lah kito pulangan sadonyo kapado Allah dunsanak, mako iduik ko nyaman. Awak ndak terbebani doh, dah. Kenapa awak ndak berbeban? Karena semuanya milik Allah. Jadi, baa caro rumah awak, Tuangku? Baa caronyo anak gadih awak, Tuangku? Baa caronyo pitih awak, sarato awak? Itu semua adalah titipan. Titipan ko bahaso awak, pitaruah. Kalau pitaruah tu sebentar, caliak urang tukang parkir. Tahu, Pak, tukang parkir? Ndak pakiah doh, parkir, parkir. Mamakir oto karajo di pasa. Ah, di balai Jumat. Yo dah, tukang parkir. Tukang parkir tu, Pak, jam 9 pagi tu masih kosong, ndak ado punyo apa-apa. Jam 10 ah mulai masuak oto Innova, 11 masuak jo Innova, Avanza, Pajero, Alfa. Lah jam 2 panuah tu, Pak, parkiran tu. Tangguang jawab tu, Pak. Tapi urang tukang parkir ndak pernah mamangga. Beko mulai jam 3, Pak, pai ciek, pai duo, pai tigo, abih sado alah ka dia. Ado urang tukang parkir manangih pado awak sanjo. Baa nangih angkir, oto den abih, ado? Ndak ado. Wakatu oto banyak tibo, ado tukang parkir mamangga? Ado nyo sombong? Wakatu abih, ado ibo atinyo? Rahasianya apa? Tukang parkir tahu dah bahwa semuanya titipan, tiba waktunya akan diambil oleh pemiliknya. Takah tu lo, Pak, tu. Awak diagiah Tuhan mato, lai bamato awak? Lai. Lai nampak ambo? Ah, sabanta lai mato tu abih. Kadang-kadang kabua, Mak. Amak lai nampak jo Quran, Mak, lai? Ko lai nampak, Mak? Sagadang ko nampak, Mak? Tulisannyo agak kuat, ka nampak, Mak, yo, Mak, 70, ah. Ah, ko nampak ado fisik ambo 43, Bapak. Alah, agak bajauah-jauah, baco Quran ko, Pak. Alah, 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 macam boleh, ya. Lagi, Mak. Mano 70, ah? Ampia, Mak. Baa lah, maubek bana. Karena awak sadar dosa, nak, bahwa mata ini milik Allah. Suatu saat diambil oleh Allah. Kalau lai awak tahu milik Allah, akan diambil oleh Allah, wakatu diambil Allah, awak ndak repot bana di sana. Ndak paniang bana, ndak ribuik bana, ndak ibo ati bana, ndak rusuah bana. Kenapa? Sabalun nan mananam datang mambubuik, sabalun nan mampunyo datang mancabuik, kito lah yakin bahwa semuanya akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tu qanaah, rila, reda dengan apa yang didatangkan oleh Allah. Dua. Yang katigo, urang takwa tu urang wara. Wara tu artinyo, Pak, mamaliharo diri dari mambuek doso. Patuik bisa awak badoso, Pak. Patuik bisa dipagunjiangan paja tu, Mak. Awak pai baralek ka rumahnyo, Mak. Kiro tibo baralek di rumah tu, samba ndak ado. Samba e abuih lobak ciek je, Mak. Nan tibo, Pak Kiai tibo, pengurus masjid tibo, pemuka masyarakat, niniak mamak tibo, lobak e datang. Lobak abuih juo ciek. Samba abih. Oh, kalau ini induak urang, iko dapek bahan bana ka bagunjiang itu. Sabana, oh, viral langsuang. Iko di bali Jumat, lai ko pai baralek patang ko masih di sino, lai, balai lah. Tak ado basamba. Iyo, aden panah nak mancari, ya. Iyo. Bisa dipagunjiangan, bisa. Nampak dek awak, yo, orang yang wara, yang bisa mambuek doso, ndak nyo buek apo. Bisa nyo cilok, bisa, bisa nyo bingik, bisa, bisa sentimen, bisa, bisa bagunjiang, bisa. Tapi orang yang takwa tadi, nyo mampunyoi sifat wara, nyo paliharo dirinyo, nyo takuik, Mak. Nyo ndak amuah bernoda doh, Mak. Noda tu dosa. Kalau daki, kalau kotoran, kalau najis, mudah gampang mambuangnyo di sana. Tapi kalau doso jo urang, kalau doso jo Allah, mungkin bisa capek, Pak, diampun Allah. Tapi doso jo urang ndak bisa, Pak. Awak ndak sumbayang, tobaik ka Allah, tarimo dek Allah. Tapi awak mampagunjiangan urang, tobaik ka Allah, ndak tarimo Allah. Awak mampagunjiang, ambo mampagunjiang Uda. Tobaik ambo ka Tuhan, ndak tarimo dek Allah, Uda. Sabalum ambo minta maaf ka Uda. Alah, ko ma Uda, lai basobok Uda di ambo mah. Yo, a kaba Tuangku, maaf ambo, Uda. Patang lah tampagunjiangan Uda di ambo. Alah, gatu-gatu ambo sabuik Uda, bantuak babi, Uda ambo kecek, kecek. Yo, tapi awak minta maaf. Ah, maaf ambo, Da. Dek Uda ko lah, iyo biasonyo Tuangku. Baa magak dari Tuangku, iyo bantuak landek lo dapek di den. Dipulangan dia baliak. Ah, bilo lah dapek maaf dari yang bersangkutan, baru dimaafkan Allah. Kalau doso jo Allah, bundo, jo Allah, gampangnyo, Mak. Badoso jo Allah, ndak sumbayang awak kan, ndak puaso awak, banyak masalah awak jo Allah, ndak patuah awak kapado Allah. Tobatlah kapado Allah, berjanjilah ndak akan mengulangi lagi, diampuni dek Allah. Tapi kalau doso jo urang, ndak bisa. Tu Tuhan jawab, "Eh, kamu kan badoso samo si anu, baru kamu minta maaf." Ndak bisa, kato Allah, adaik diisi limbago dituang. Jauah dituruik, ampia di jalan. Cari dulu urang nan bamasalah jo awak. Sia bamasalah jo awak? Si anu bapagunjiangan. Si anu tapakecek model ko. Pitih pun ndak babayia. Utang ndak babayia-bayia salamo. Wah, mamak tu itulah panyakik tu, Pak. Utang ndak mau bayia. Salang den pitih ko baa, laki ka baa. Ra baa pulang suami den bayia pitih ko. Ah, iyolah. Salang den urang 500. 500 ribu. Lah ka baa ari tanyo den. Mano pitih awak tu, ni piun ni ka mambayia ka baa? Ka baa ka tibo den bayia. Ka baa ka tibo, ko laki kemek nak mau abih berapa? Tibo ka baa? Alah ka baa Ri, ma Joni, kau pakak ka baa ka tibo, cek den. Ndak ka baa kini doh, ka baa ka tibo. Siko lah baa apo ka baa lo? Ka baa. Ah, ka baa ka tibo. Ka tibo lo ka baa tu ciek lai. Lah saminggu lo. Amanyo lah ka baa lai kini. Kau baa ko telek, den sabuik ka baa ka tibo, cek den. Ndak ka baa kini lo. Lah tigo kali ka baa, ra baa ka tibo, ra baa ka tibo sajo janjinyo mah. Tu awak ndak mau mamintak lai doh. Agak cek awak. Kalau takah ko paja ko ndak ado ingin mambayia utang ko doh. Ndak mau mintak-mintak lai. Lah ndak dimintak ado urang kato urang tu bakuik. Ah, kalau mintak ado lai lapeh utang. Ndak lapeh utang doh mah. Bayia nanti di akhirat jo pahala solat, dengan pahala zakat, dengan pahala umrah, dengan pahala haji, dengan pahala ibadah. Cek awak gratis. Samantaro dimintak urang utang cek awak lai, tu cek awak lah lunas, tidak lunas tu mah. Babayia nanti di akhirat. Picayo awak? Ndak picayo, ndak diam. Oh, picayo itu nyo. Oh, picayo ndak lah. Samo kito caliak nanti. Pahalo haji habis, pahala umrah habis, pahala sedekah juga habis, pahala salat berjamaah habis, pahala puasa habis. Ai nan muflis, ya Rasulullah. Siapa orang yang bangkrut itu nanti, ya Rasulullah? Orang yang bangkrut adalah orang yang rajin salatnya, rajin puasanya, rajin zakatnya, rajin sedekahnya, tapi semua habis untuk membayar kesalahannya kepada orang lain. Mambayia kasalahan awak ka urang tu, kalau di akhirat jo ibadaik. Kalau di kini bisa didando tu. Salah asuransi bagai, bisa bayia pitih dah. Tapi di akhirat awak dak bawa pitih lo mah. Amak lai ado basumbang. Ah, mati nanti bukak tu mah. Jan ado tingga sumbang bayia utang tadi bisa. Nah, ado lah, Pak. Jadi, baa jadi lai tu ko. Mako jadilah di dunia ini orang yang qanaah. Orang yang warak. Warak itu apa tadi? Orang yang memelihara dirinya daripada yang dilarang Allah, memelihara diri daripada mambuek doso. Terakhir, ya date ya, kin date kin, ya kin. Ah, ko pusek, ko kapek ko, Pak. Orang yang yakin bahwa iduik ka batuka jo mati, bahwa dunia ini ka batuka jo akhirat. Ko maaf dunsanak, kalau iko bantuaknyo kito urang Salimpawuang, ndak ado nan ka lamo ge. Kalau mau caliak-caliak. Tamasuak ambo dah. Mode ambo ko mah paliang-paliang 100 taun lai mati ko. Bagai dah barapa umurnyo bagai? 60. Dah 60. Tinggal 3 tahun lagi bagai, ya. Kalau mau ingin pondok pesantren cepat-cepat bagai. Kalau umur 63, itulah final tu. Kalau berlebih dari 63, alhamdulillah. Tapi kalau cukup 63, sunnah Rasulullah. Ko mak urang takana umua. Barang umua mamak lah lamo urang takana lai. Ah, dah. Kalau lah 60 umur Pak Kiai, kalau seandainya Pak Kiai kita ini berumur 100, berapa tinggal ibu-ibu? Kalau andai 100 umurnya, tinggal 40 dah dah. 40 tahun umur Pak Kiai tinggal. Kalau 100 dia pakai. Kalau 65 tinggal 5 lagi. Kalau 65 tinggal 5 lagi. Ini tinggal 40 tahun. Tahun, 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 tahun. 39 tahun dari 40. Berapa tinggal, Bapak Ibu? Berapa tinggal, Mak? Setahun. Bulan, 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 11 bulan. Berapa tinggal? Sabulan. Minggu, minggu, minggu. 3 minggu. Berapa tinggal? Saminggu. Hari, hari, hari. 6 hari. Berapa tinggal? Sahari samalam. Jam, jam, jam. 23 jam. Berapa tinggal? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga? Minik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang bapak jo mandeh. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, jahanam menunggu Anda. Jan cubo-cubo mati lah, Pak. Ini kan banyak urang mati ndak katantuan sajo. Bayang ndak ado puaso, inyo lo nak mati dulu. Ah, mati namo jadi amak tu. Ah, mati anjiang, ayo. Amak kau mati anjiang. Namo, yo, namo dinyo, dah amak kau mati anjiang. Amak kau awak dipagalak, yo. Bagi amak jadi. Nah, ini dia, Bapak Ibu, jangan sampai mudah-mudah ditinggalkan dunia, nggak bawa apa-apa. Umur kita sekejap. Maka oleh karena itu, apa kata Tuhan Al-Quran? "Wala tamutunna illa wa antum mus-" Jangan mati dulu sebelum Islam sempurna. Maksudnya apa? Islam sempurna apa, Pak? Islam lahia jo batin. Kalau sacaro lahia tu sanak, sumbayang, puaso, zakat, naiak haji, lah lamo urang Silimparuang pandai, Bapak. Kalau sakadar sujuik sampai ijau kaniang ko, urang sujuik, Pak. Dek a kaniang nan mangko ka ijau ko koyuang, ah. Ko tando sujuik ko, Tuangku, mantap. Ambo tamat SD, Pak, tamat SD tahun 85. 85 masuak SD. Bara tu, 92 tamat SD ambo, Pak. 91 lalu masuk. Muak tamat SD tu, Pak, langsung ka pondok pesantren. Alhamdulillah, sajak pesantren dijago dek kiai, dijago dek ulama. Ndak ado sumbayang tingga, ado ciek-cieknyo, Pak. Kadang dek main bola. Apo kadang tu baru tamat SD. Lu baru sore ndak sumbayang lai. Sampai kini, Pak, nan tingga sumbayang sahari samalam, lu ndak ado raso, Pak. Lai wakatu jadi ampulai dulu raso sakali. Jadi anak ampulai, Pak, lo kan sumbayang awak, gagah, Pak. Pakai nak daro je, Pak. Pak kiai ndak tahu ya ampulai tu dah. Hampir baik tahu ya dah. Ah, Pak jadi ampulai tu kami, awak gagah dulu, Bu. Kalau rumah kencak lo kan. Nah, sumbayang anak kan terkenal ya, Pak. Amak kan tak dulu sumbayang dulu ampulai lah. Ah, tak. Mana bayang? Uni tu jadi daro lai sumbayang ni. Ah, dah. Barangkali uni jadi daro. Sakali alah tu kan ulang-ulang lai. Ojo lah tingga sumbayang. Kalau urang kini, kalau urang dulu yo banyak amak ko tigo kali jadi daro. Kalau uni ko sakali, tadi duo dah. Alah sakali tu ulang lai. Ah. Bara di boy lah jasa. Ado kalunyo dah, Mak, apo lah garuak. Nah, target kito sajam deh, Pak Ibu. Kalau labiah, beko latiah nak mamak yo. Ndak baa labiah doh. Ndak baa lambek pulang. Ya, ayo, Mak, dakek siko je, Mak. Ambo ka Pariaman deh, Mak, kalau 3 jam. Tapi ndak masalah, ini tugas ambo, Pak Ibu. Lambek nggak apa-apa. Nah, ulang baliak Bapak Ibu, kini kito final. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati Islam sempurna. Kematian di depan pintu. Samantaro agamo awak merdeka baru, Pak. Sajak tamat SD, Bapak, sampai hari ini masih di pondok pesantren, Bapak, tetap jo alun ado itam kaniang lai, Pak. Ado itam kaniang, Bapak. Sabab ambo, Pak, mancaliak Al-Quran, pakai juo mancaliak, bahwa tando sujud itu bukan kini. Min asaris sujud itu bukan kini, nanti di akhir. Jadi tando sujud itu wujuhu nadirah ila rabbiha nazirah. Wajah mereka bercahaya,